Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Míatɔ, míanɔ, mía fofo kuɖo mía dadawo kpata, mi do gbe na mi. Miawoe zɔn va mía trɔ nunya be wɔna me le Radio KNTB 102.7 FM dzi. Ɛ egbe ku ɖa mi gba va ɖoe. Míatrɔ míabe nunyawo, míatrɔ míabe susuwo, míatrɔ míabe agbenɔnɔ kpata ɖe ne míate ŋu nɔ agbe le ŋutifafa, lɔlɔ̃ kuɖo ɖekawɔ me. Ye ŋuti ye míwɔna leke be wɔna ɖo. Ɛ akpe na mia dometɔ ɖe sia ɖe ke le to dzi gaƒoƒo ya me eye mi le se míabe ŋkɔ. Miyɔm be mia nɔvi, miabe dɔsɔtɔ Bernard Afɔwubo le mɔɖaŋudɔwɔƒe aɖe. Míakpɔ aƒetɔ Romuald Aklikɔku eye le na ye mi le se míabe gbe. Akpe na mia dometɔ ɖe sia ɖe si gbe leke ke mi sɔe ɖo mia ɖokuiwo dzi eye kuɖa sia kuɖa negbe ƒo ga ɖeka tutu kpoa mienɔna to dzi bena yewoase míabe ŋkɔ. Ɛ mina mina míalɔ̃ mía nɔnɔewo, mina míalɔ̃ mía nɔnɔewo ne míanɔ anyi le ŋutifafa, lɔlɔ̃ kuɖo ɖekawɔwɔ me. Eya eye le veve ɖe fi ke ŋutifafa lea ɖe Mawu be gbɔgbɔa enɔna funu eye nu sia nu ke wòla wɔa edze ne dzi na ame nyuie ɖe. Mido akpe na John and Gift be hagbea ke wona mía. Mido akpe nɔ ɖo leke be ehagbea ta. Ɛ míva ɖoe, míatrɔ míabe nunyawoe, míatrɔ míaƒe tamesusuwo, míatrɔ míaƒe agbenɔnɔwoa ɖe ne míanɔ agbe le ŋutifafa, lɔlɔ̃ kuɖo ɖekawɔwɔ me. Egbea mi sɔ tanya ɖe da ɖe kokoko míwɔna tanya. Egbea nu ke tsi mi la ƒoƒo so woyɔnɛ le français gbe me be le patriotisme. Alɔ̃ du, ɛ alɔ̃ du eye wɔn edu lɔlɔ̃ nu ke be nye o. Leke mi la ɖe fiɔ mi lɔ̃ míabe duɔ? Ɛ míabe amekpekpea mi dzesi vɔ vi ɖe ŋgba va mía gbɔ kpɔ. Vɔa mi gblɔ ne be le pédagogie mea ezi mía dzi gasia game be míanɔ ɖe míabe amekpekpeɔ sɔnɔ fiɔ mi. Ɖo ma hɛ gbe tutugbãwɔ le le míabe wɔna míatrɔ nunya ya. Míabe amekpekpea woyɔnɛ be Madame Esther Foli. Mama Esther wezɔn. Yo. Leko ye kaka gbeɖegbe wɔe. Oh, nyisɔ ɖa be dɔ. Dɔ nyisɔ. Dɔ nyisɔ. Leko e Togo Réveil Vision aɖe. Oh, mi fɔe. Fɔ nyuie ɖe alo. Ko Mawu ba lɔ do. Yewa edɔ nɔ ɖe. Oh, mi le ye dzi. Eh, míatsã mi le dua ba kpa ɖe. Eye miabe dɔ nɔ yina le akpa ke me o. Míabe dɔwɔwɔa mi gblɔe zi geɖe be e nu ya amegbetɔ be nunya ɖeɖe mesu ne woatsɔ tu du o. Be le be woatsɔ gbɔgbɔmetɔa hã atsɔ kpe ɖe ŋuti. Kpoa mía mi zɔna le e akpa veawo me. Ye wa ɖoa mi va ɖo teƒe ɖe yi ke ye xixia katã va kpɔe do dzesi tso kaka e ablotsiwo be dumekutɔwo bena e enu ya e suku be nunya ɖeɖe alo amegbetɔ be nunya e megasu. Ɖoa amegbetɔa me ŋutilã kple ƒodowo kpo nyi o. Egba nyi gbɔgbɔ tsã. Ta ɖo ŋuti gbogbo ɖewo wole gbɔgbɔ me na míabe kuxewo. Vɔa eyi me ke mi dzo va yi tsi ŋutilã me se gea, ye na bena mi ŋute le kpɔ e ɖo ŋuti yi ke adze na e amegbetɔ ƒomea be nyi e ame ŋutɔ be agbe le yi ke nanɔ agbe ye e wòadze edzi nɔ ye agbe be efuamewo katã mava dro ɖe wò ɖeka gbɔ oa kple edutɔa hã ye be akpa dzi ye mi wɔna dɔa tso lo. Edɔa ele veve ɖe ɖoa agbetɔ ɖo la ade blibo eye anya leke ke wòla nɔ ɖo leke wòla ɖe afɔ eye Mawu be asi sesẽ la nɔ edzi o. Ba mi do akpe na mi ɖoa mi tuna mi ɖo sugbɔ. Egbea mi míaƒo ƒo sɔ ku ɖo alɔ̃ edu ŋuti. Mama Esther, mi se ne kokoko lo gblɔna be wolɔ̃ du wolɔ̃ du. Nu gɔmesese ke ŋutɔe le esi o. Mi akpe ne biɔbiɔa. Mi gblɔnɛ zi geɖe be edu ŋutɔ tsã mo nyi e eto e etsi. Eduwo ku dumeviwo ɖeɖe be nya yi o be ye hã gba ku ɖo gbɔgbɔ me ŋuti ɖoa ame ɖe edu ya le edumeviwo hã le míawo mi va yina vɔa anyigba yi dzi ye duawo lea wokpɔtɔ le ye edutɔ hã ele ye nyi hewɔla mawu gã eduŋgɔnɔtɔ gãgãwo mi se wobe ŋkɔ va wonɔ anyigba dzi vɔ egbeawo ŋgba le o ɖe ɛhɛn fi kɔ tsi o vɔa dua ya kpɔtɔ le ye edutɔa yi ke enyi etɔwɔ enyi gbɔngbɔn gakea eye le kplɔ edua yi ta ɖoƒe mɔ mi ɖo la nye hafi ava va teƒe azɔ be ɖe nke nyi edu lɔlɔ hã tutugbã mía mi ma ŋlɔ be mi le míatrɔ nunya be ewɔna me o ta le yi ke ye ame bu aɖe nyagbe aɖo goa eto vo na míawo ya míabe nukpɔkpɔ ye ŋutia mikpɔ le yi ke evi ne wodza dzia ye ahɔkã elena ɖevia ɖo nɔa ŋuti le kaka ƒo dome ye wova dzina neneke nyi etu hã edu kple dumevi wole sie enɔ kple vi ye ahɔkã miakpɔ be ne gɛme yewo dzi ɖevia wotsona ahɔkã voa ahɔkã ma le tsotso voa wola gba kpɔ bena ɖevia elena ɖe enɔa ŋuti yi ke woɖi ƒoƒonui ma kple tɔ va yi vɔ xoxo voa eka makpɔmakpɔ aɖe kpɔtɔ lena ɖevia ɖe nɔa ŋuti neneke wòle na edu mevi sie wòalé ɖe edua míagblɔ ko be enyi enɔ ye dumeviwoa wonyi eviwo yiwo ye enɔ ma dzi ye ahɔkã ma yi makpɔ kple ŋkua elena ɖe nu ya enɔna evi kple enɔa dome ye ŋuti miakpɔ be ame gbogbo ɖewo alo ame yiwo ke nye togovi voa wonɔ edutakpoa wɔyɔ wonya nu yi ke gblɔm mi le ehagbe ɖe le va nɔ amewo be nu ke aƒe le dzroma gbekagbe ma yi aƒe avi be nye be anɔ duta ye anɔ ɖo ŋku aƒe ewɔ sie o ne wogba to nɔ be ame ku nɔ alo ame veve ɖe bu nɔ hã ma nyi nene o mi le kpɔ fi ke me be ahɔkã ekamakpɔ kple ŋku aɖe lena edua me ƒe viwo ɖe enɔ yi ke nye edua ŋuti míatsɔe va fi ma ta wogblɔ be mi le se be o be enu yawo le be woagbatrɔ fiawo le sukulu kple me sukulu me nya yi ame ɖe yi ke wogbe yɔ ŋkɔ ɖe be edu ya alo nyakpo be du ya leke me tɔwo ye nyi ɖe mehiã be wone va yi wone va yi oho adoe suku ɖe nyama ŋuti o ye ŋutɔ nyana ɖoa edza ɖo ŋku be edu ma me ye yetɔ kple enɔwo le edu ma me ye yebe ame vevewo le edu ma me ye woɖi yebe ƒoƒonui ƒoƒonui ɖo placenta eye wa kpoa emɔ keke na bena ebe gbɔngbɔn gbɔgbɔmenya ye edumevia be gbɔngbɔn ela lé ɖe edua yi ke nye nɔa ƒe gbɔngbɔn ŋuti ye ta ne edua le ŋeŋe ma edu yi ke nye vinɔ le veve sem le ŋeŋe ma dumeviwo woahã sena veve kplɔnɛ ɖo elabe le ke ɖevi ɖe anɔ. Xɔ nɔa wòanɔ avi fama ehã elena exɔnɛ ɖe ye hã ƒe dzime ye wo ame eveawo wɔna ɖeka ɖeka ta enya yi ye nyateƒe ame gbogbo le gblɔ egbe be o be du be nya be eya le wɔ ŋkpɛ nɛ be enyi togovi ebu ye ebu ye ye enyagbea ɖeɖea esu bena Togo ma Togonyigba ma te wɔ nyɔe na o. Ɖoa wo ŋutɔ wo do Oh la la ewu ne ƒo fi de ɖokui o ewu ne ƒo fi de ɖokui o evi la te ŋgbe nɔa Gbere. Ne vi ma te ŋgbe nɔa wa neneke dumevi Ma te ŋgbe be. Ma te ŋgbe be du o meka le yi ke o le amea ɖe dzi ha va yi be ne nɔ ganya ɖaʋatɔ hã eya ye dzi o Ye wa. Enya sesẽ ne duwo mega egakan megakan le yi ke ye o le basa ya amewo le gbɔgblɔm bobo le ame du o nyanu ma mewɔna naneke na ame ɛ a ame yiwoe le ame duwo ne kpɔ woatɔ gbɔe woabe ƒoƒonui mele Togo woabe ahɔ̃ka me melé ɖe Togo ŋuti o wo ne kpɔ woa ŋutɔ be dume menya gbɔ ne woagblɔ mi ɖo la atrɔ gbɔ va. Ye wa. Eye zi mía dometɔ ɖe sia ɖe dzi be míatrɔ agbɔ va. Míaɖo ŋku edzi na todzinɔtɔwo miame kewo va lé mi le mɔdzia be mi le radio KNTB 102.7 FM dzi eye mi le míatrɔ nunya be wɔna me. Wɔna ya kpɔna emi vava kuɖa sia kuɖa ebe ƒo ŋdɔkusu ga ɖeka tutu kpoa mi dzena leke be wɔna gɔme. Miate do nu leke be wɔna me faa. Miate do nu leke be wɔna me faa. Miayɔ mi le 93 87 80 92 93 87 80 92 alo 96 04 98 48 96 04 98 48 alo miate ŋlɔ nu tsana mi le miabe numéro WhatsApp dzi ele 90 90 49 83 90 90 49 83 leke be wɔna miagba te akpɔe le lavoixdelasentinelle.com dzi ne mi gba te yi leke be mɔa dzia miate akpɔ leke be wɔna miatrɔtrɔ se faa miate yɔ mi Mama Esther eye le mia gbɔ eye mi le wɔ leke be wɔna Mama Esther si be leke ke mi le gblɔe nenea edumevi ɖe kpekpea ɖo la nya be edu ya me ye so eye dua ma wɔ ŋkpɛ nɛ o eye dua enyi enɔ nɛ leke dumevi ɖo la ɖe ebe lɔlɔ sɔ fiɔ dua ɖo. Gbɔe miava dumeviwo gbɔ aɖe míagblɔ be ame yiwo ke le edua be ŋkɔa woa hã Togonyigba dziwo abe vi ene ta ne mi be míagblɔ ta ŋkɔnɔtɔwo kple duameviwo alo dukɔa woa kekem wonye evi na dua. Ta ne mi yina gblɔgbea mi ma klã ame ɖe ɖe vo ŋkɔnɔtɔe nye o enu ya edua be agbonuglã ɖe ye nye le edua be akpa ɖe o míagblɔ dukɔa me vi ye nye o mi kekem mi nye evi na Togonyigba ta ame aɖeke ma ƒo adegbe be ye ya ye eho ye kpe wu ame ɖe o. Ye nyi Togo sɔ wu ame ya. Awo ha ɖoa Togovie nenye ta nete va le edua ma kpa ɖe ta mate gblɔ be ye ya ye kpe wu ame ɖe o ye ame yiwo ke le eta agbonuglãwo kple tɔwoa wowo le edua me abe etɔ ene na edumeviwo alo fofo ŋgɔgbevi na eduameviwo mikpɔ le aƒe ɖe mea. Ne ye tɔ gblɔna be ne kpakpla yi ke woana ŋgɔgbeviwoa, ne eva yi akpa sagakpoa, ɖevi yiwo akplɔ wo ɖoa, woaxɔ trana. Enɔ la be akpla yewo fofo be agbe. Mu nye akplɛ tsɔ ɖe wodzo le kpɔe vɔe. Na wobe le nɔ agbe alakpa saga, wodzo le kpɔe vɔe. Fifia papa alo dada la te va gbe nya na ɖevi toa be ŋgba wɔwa. Ela be fofo gã le wɔe. Yewa ke fofo gã wɔe ya mi ŋgbe ne o. Mi ŋgbe ne o. Enye mi dza va gbe na. Mi kpɔ nu ye yina le tume. Ne nye be ame sia ame mele eme ɖoƒe o, ye wòatɔ be miawo ye nye ŋgɔgbeviwo alo fofo alo etɔ le dume. Miawo woawo woabe afɔtoƒewo ye dumeviwo la kɔpie alo yewo la atsɔ kpɔ abe kpɔɖeŋu be yetsɔ ma wɔ leke. Nyateƒe be ahɔ kã fifia ele be woatrɔ míava gbɔ va susu míatrɔ nunya ƒe ɖeƒe abe nyateƒe nenye be aƒe ɖe me ye fofo gãwo wotrã menye be ye ŋuti ye ɖeviwo tsɔ la trã. Ne wotrɔ gbɔ va ɖoƒe ya be eye le veve ɖea ye nyi ahɔ kã be nya me gblɔ be ele dumevi ɖe sia ɖe ŋkɔnɔtɔwo tsã eɖo ele wo ɖe woa dua yi ke nyi eno na mía keke ma ele ɖe woa ŋuti. Ta ne mi le ɖe afɔ baɖa ɖe mi le wɔ nu vɔe alo ne ŋgɔnɔtɔ wole wo mele zɔn ɖe ɖoɖo nu o ye ɖo ɖa dumeviwo gbɔ ɖe woŋgba tsɔe be yewo le wɔ vɔe dumeviwo lo, wone tsɔe be yewo le wɔ evɔe ɖo ɖa nuka ewoanɔ yi ke nyi Togonyigba ye gbɔ le nu vɔe wɔ ɖo ɖa. Mame ɖewo le wɔ ku. Awo ye si gbalẽ yi ke woŋlɔe le esegbalẽa me be butɔwo kple nɔwo ne nanɔ agbedidi wòadze dzi nɔ nyuie le anyigba dzia xixe me be se nenema ke wòave me na edumeviwo ku ɖe le yi ke dumevi ɖe sia ɖe le zɔn alo le ɖe afɔ ɖo ɖa enɔa yi ke nye edua gbɔ. Anyigba truna me kɔna ŋgbe. Anyigba ƒona fi doa me. Anyigba nu sia nu yi ke ame ɖe ate wɔ alo abe etɔ alo enɔ ɖo ɖa evi gbɔa, anyigba wɔnɛ. Ta Togo nyigba eno ye wònyi na mía kpata. Ta nu yi ke ŋutilã me be tɔ kple nɔ woate wɔ nenye be evi le do vevesese nɛ alo mele wɔ ele da ebe le míagblɔ ebe xixe me be kɔdzia nenema ke anyigba hã Togonyigba yi ke nye nɔ na mía ebe ʋɔnudɔdrɔ̃ alo lɔlɔ ye tsɔ nɛa ye hã la tsɔe na o, ye hã la tsɔe na o, ye ne le di nyɔe nɛa enyɔea la trɔ va na o, ga ne le di vɔe nɛ xɔse be le wɔ kple ame ɖea nya be ye ŋutɔ tutu ye le wɔ ku ɖuɖu gbe tutu gbe xixe me be se ye lo. Mi le mía trɔ nunya be wɔna me le radio KNTB 102.7 FM dzi eye gbea mi le pompo sɔku ɖo le patriotisme alɔ du aɖe lɔlɔ sɔfiɔ du. Nu sia nu ke ye wòle wɔ ɖo ɖa edu gbɔ ele si gbe be edua enyi nu ɖe si ele si gbe be o edua enyi nɔ enyi nɔ ke edu nyi enɔ na mía afɔ ke mi la ɖe ɖo ɖa mía nɔ gbɔa nene ke mi la ɖe ɖo ɖa edu gbɔa eye wa le mama Esther be enyawo me zã ɖe ya nu ke mía te ŋu a sɔleme vitukui ɖe akpavi ɖea eye wa nɔa enyawo sugbɔ ye nka ɖe dzi be. Ke fi ke mi le le miabe axome, le miabe dɔwɔƒewo, teƒe vovo ke mi le eye mi le se miabe ŋkɔa, ŋka ɖe dzi be mi le sɔ ɖe le me eye biabiawo le ame ɖewo si be yewoate ŋu biɔ faa ne yewoagba se nua me sɔ wu nene. Miate yɔ mi le 93 87 80 92, 93 87 80 92 alo 96 04 98 48, 96 04 98 48. Ne mi yɔ mi le leke be nɔmbɔ dzi kpoa, miate ŋu ake ɖo mía ŋuti. Miate ŋlɔ nu tsã na mi le miabe numéro WhatsApp dzi faa. Ɖomahiã be yeabiɔ nya ɖe alo yeagblɔ nya ɖe sɔ ku ɖo leke be wɔna ŋuti. Ate ŋlɔ nu na mi le 90 90 49 83, 90 90 49 83 ne míakpata míawɔ egbe be míatrɔ nunya. Mama Esther, zã ɖe ya mi gblɔe le miabe nyawo me be míakpata mu kame ke ŋkume yo nyi o. Wote nyi amegã ɖe o, wote nyi agbledetɔ kpɛtɛkpɛtɛ o. Mu kame ke ŋkume yo nyi o. Ko gbe nyi dumevi, du ɖe me vi kpo alo gbe nyi togovi kpoa, nye be kadodo ɖe le ye ku ɖo ebe du dome. Eye hadzitɔ ɖe gblɔ be ame ɖe sɔna emiɔsi sɔ fiɔ ebe du o. Oli Big ku ɖo Caporal Wisdom wodzi ha ɖe gblɔ ne ame ɖe sɔna emiɔsi sɔ fiɔ na ebe du. Ele teƒe. Kebe le nenea ɖe, kebe le nenea, leke afoɖeɖe kewoe mi ɖo la nɔ ɖe gbe ɖo ɖa ɖo amia me ɖo ɖo ma hi mi mu nye sɔn lo, mi mu nye sã be nenea be nɔ nɛ wɔn egbe ke mi le se nyawo ɖe afɔɖeɖe kewo mi la te no ɖe ɖo ɖa miabe dugɔ mia nya be a lekea be le ya, lekea ma wɔ aɖe fia be mlɔ edu nye o. Mi gblɔe be edua le si gbe enɔ na mi na dumeviwo ye afɔɖeɖe ke ne wòva dzɔ le aƒe ɖe mea, ete nyi be ame ɖewo dzɔ dze ŋkɔ no alo ame ɖewo woe va woe dzɔ dze ŋkɔ. Nke ye woawɔ leke woate nɔ aƒe ɖe me abe ale nɔvi si ne mi eɖo ne nɔ le asi wɔ abiɔ se be ɖe evi buwo gba le esi ma ye evi bu mawoe aɖe me ke wonyi na o, wonyi nɔvi na woe. Ne vi buwo enɔ dzi vi buwo ete nyi na ŋutsu vovo vɔa nɔ ɖeka he ye tɔ ato vo na tɔ ɖeka lo. Enɔ ɖeka to vo na tɔ ɖeka ƒe viwo. Ah bon. Yani mía se gɔme nɔviwoa wole bon woa be kadodoa egba. Egba lewu ɖoa wodzɔ le vidzidɔ ɖeka me. Wodzɔ le vidzidɔ ɖeka me le enɔ edu yi ke nyi enɔ bakpadzia mía kpata mi dzɔ le vidzidɔ ɖeka ma me yi ke nyi Togo nyigba kple Togoviwo míagblɔ be leke o eʋu yi ke le ɖi tsa le miabe lãme eʋu kan me abe Togoviwoe ɖe. Etrɔ zu nubabla le anyigba ɖeka be dzɔtsoƒe yi mi tsoa hafi ele wobe enɔ ɖeka ye dzi mi kpa mi gba tso evi dzidɔ ɖeka me. Ame yiwo ke wohã le aƒea mea alo ye mianɔa Togo nyigba dzia nɔvi ye mi nyi. Enɔ ɖeka be viwoa katsatsa ɖe gale woa dɔme. Ɖoa eye mi gblɔ ma woto ʋu evi dzidɔ ɖeka me. Ye enu ya eka le miagblɔ ahɔ kama yi ke nyi ŋutilãmetɔ kple gbɔgbɔmetɔa wolé mi ɖe du, wobla mi ɖo du. Kpoa afɔ ke miaɖe gbã aɖe ɖo ɖa mianɔa gbɔ. Nye xɔse be suku ɖe le wova yi fiɔ na evi le yi ke wòalɔ̃ nɔa o. Ele ame me ye. Sukua mi kpɔ se be ŋkɔ. Awo ye me mi me dza se hɔn. Eho français be c'est inné. C'est inné, wodzɔna kui. Ta ne mi dzo le wɔ egbe fia nɔ sie e fifi ye wodza va do mi suku be míasrɔ̃ le yi ke woalɔ Togo dua, míanɔ te nyama. Mevivi sese kaka woanɔ gbanɔ gblɔe anɔ te gbe ɖe dzi o. Ŋukpe wòanyi be woava to na ɖevi ɖe be wobe nɔwòe ma vɔa, agba va to nɛ be ele be na lɔ̃ nɔwòa awo ke ma nane mele yi nyuie ɖe o le ɖevia gbɔ. Le ɖevia gbɔ. Ne be tɔ be mle yi nyuie ɖe le ɖevia gbɔ oa, mɔnukpɔkpɔ be nyi be woate ŋu akpe ɖo leke be ɖevia ŋuti ne enuɔ ba te ŋu ayi nyuie ɖe alo Mama Esther? Ɛ o, kpekpeɖeŋua ye nyi kɔ eya la trɔ gbɔ va ɖoƒe nyuietɔa gbɔe. Ɖoa kokokoa ye mi gale gblɔm ma be menye be ame ɖe wɔ nane alo nu tovo ɖe le enɔ be viwo dome ta na be ye magba lɔ enɔ ɖe. Ye enɔ yi be nya gblɔm mi lea, mi be Togo nyigba mi le kpɔe miabe etso Lome kaka yi ɖe Cinquante ye nyi Togo nyigba. Voa le enɔ yi ke yɔ mi le be ye wodzi mía, míatrɔ va ɖoƒe yi hã be míagba biɔ be ɖe nu ke wɔ yo mi va dzɔ Togo vi ma. Biabia ke mi ɖo la biɔ mía ɖokuiwo ye wa. Nu ke wɔ ye mi va dzɔ alo me va dzɔ Togo vi ye menye be wova dzi ho me va dzɔ Ghana tɔ alo Benin tɔ alo du bu me tɔ alo ablotsi tɔ o. Magba bi me ɖo la gba ame sia ame ɖo la biɔ nyama gɔme ye ŋutɔ ɖokui se. Ne menye wa ke ma le yo gbe le se ŋkua ele kpla vɔe ma. Be ɖe efia be enɔ Togoa taɖodzinu ɖe le esie yi ke wòdza ma kple eviawoe. Togo nyigba be taɖodzinu yi ke le esi mi fɔna gblɔ nɛ, mi fɔna dzi nɛ, voa mi metrɔ le gbɔ va mía ɖokui me alo ado dzesi be nya veve nyi nya yawa wobe Togo xixia katã ƒe sika. Mi enu dzi ko mi gblɔ nɛ le nyi hagbe be nyi ye wokpa da ɖe kpɔa gasia game mi fɔna mi nɔna di. Ame yiwo kpe da ɖea nano kpɔe ŋgɔgbeviwo nyie ne mianɔ Togoe nke ye woyɔ kpɔ ye mia ame yiwo dze ŋkɔ na mi woto afɔ toƒe ɖe be woyɔ wokpɔ alo wose nu ɖe gɔme yi ke mia megbetɔwo miagbe be mi ma se o alo mi ma se gɔme o. Nu kae egɔme ye wokpɔe gbɔgbɔme ye o woɖo si dzedze aɖe ku ɖe mianɔa be tugbedzedze alo ƒe kesinɔnu yi ke le sia ye wobe Togo xixia katã ƒe sika. Mía ame yiwo ke mi va le dzɔ megbe sia mi ma te gblɔ be o be enya ma me ka mi o. Ɖo ne me nya fi ke tso o, me dza te nya fi ke yi me le o. Fi ke tso eɖo la doe dzesi. A ne nya be sika vi ye nyia, ye nɔ ƒe ŋkɔe nye xixia katã ƒe sika. Ate va nɔ nu tovo le dudomea alo dutoƒoa. Efia be me dzesi ɖokuiwò ɖe. Afɔ ka ye ma ɖe gbã ɖe enu ya dzɔtsoƒe nyea ɖe me nyea. Wobe ne wodzi wòa, nàgbatrɔ dzi ɖokuiwò alo ne wodzi o, nàgbatrɔ dzi ɖokuiwò. Nke ye ame yiwo ke wonɔna edu bu me kple tɔ ye alo ne wotonɔ be ne tsɔ edu bu be vinyinyi nationalité ye wogbena ye wogblɔna be awo alo ame ɖewo wowɔnɛ pɛpɛ ɖoa du yi me wolea ele be nayi nawɔ dɔe ele be bon nanewo me ne bɔbɔ na woe ye voa ne wotso kpoa wobe yewo yi aƒe aƒe. Aƒe ŋkɔ yɔna be aƒe. Ye ne le gbedzi ƒe alɔfa ɖeka hã nanya be aƒe aƒe la nu ke wɔna ne Togotɔwo ku le gbedzi gbogbo ɖewo ye togbɔ be ga meli o wobe ga meli o vɔ wogba kɔna ame kukua de na yameʋu kpaa be wole kɔ gbɔ va aƒe. Woahɔn kae trɔ kui gbɔ va. Gɔmesese ɖe le ŋuti. Gɔmesese le ŋutie. Gɔmesese le ŋutie. Ta aleke míawɔ abe dumevi alo nɔ ɖeka be vi ye wova ɖe mɔ be ɖe wò ya enɔ wɔ abe nɔ akpa ya leke alo nɔ ŋgɔgbe na ɖe nɔviwòwo ne akpɔ akpa ya be kesinɔnuwo dzi bena ne nakpɔ nɔviwòwo ta wò ya natsɔ va nɔ fia fu nɔviwòwoa efia be wò hã me dzesi ɖokuiwò wò hã me nya bena ɖe enɔ ɖe be aƒe me ye le enye ŋgɔgbevi na nɔviwòwo vɔa wometsɔ wò ɖu fia ɖe woadzi be natafu o ɖoa ema wɔe le ɖe enɔ Togo ɖe. Nu sia nu ke wòle wɔa aɖo ŋku edzi be fetu ɖe le. Aa edza biɔ fetu. Fetu ɖe le ta afɔɖeɖewo kpata ko la nɔ ɖea ne nɔ ɖe fiɔ be wòle lɔ̃ edu alo wòle lɔ̃ edzomeviwo wòle lɔ̃ dzo wòle lɔ̃ dzomeviwo ɖo afɔɖeɖewo kpata woɖo la nɔ leke be wole nɔ ɖe fiɔ ke ŋgbɔ woanye be ame ya lekea edo dzesi ye be le ɖe afɔ ɖe sɔ ɖo ɖa enɔa ke nyi edu kemevi be nyi si abe Togovi enea be Togoa enyi enɔ na mía kpata. Evi ɖe sia ɖe yi ke nyi dumevi ne le gblɔ dumevia nye le gblɔ ŋkɔnɔtɔ ɖo volo ɖoa wobua woabe ɖoƒe woɖo la trɔ gbɔ va nya be dumevi yewo nyi hafi va le ɖoƒe aɖe ne nya ya metrɔ gbɔ va wa ɖe alo metrɔ gbɔ va fi ya wa ɖe edza va ɖe fu. Evi ye mía keke mi nyi hafi va le ɖoƒe aɖe. Eye mía katã míanye be Togovi mi nyi. Nu ka dɔ ke mi le o, nu ka fi ke mi le o. Nu ka nu ke mi nyi o. Togovi mía katã mi nyi. Ye ŋutia dɔdeasi le ame sia ame si le eƒe akpa dzi. Dɔdeasi eye ŋuti mi gblɔ be enu ya ame sia ame ɖo nukpɔkpɔ deŋgɔ aɖe ku ɖe dua ŋuti ku ɖe edua be akpa ɖe ŋuti. Mi le kpɔe ɖa. Míɔ míabe akpa yi dzi wɔ mi le be ne eva ɖo afi ɖe ye enuwo ɖo geɖe ya enuwo bu mɔ le yia be menya ame ɖe atso du bu ɖe me ava wɔe na mi o. Míɔ ŋutɔ míɔ nunyalawo le Togo. Nunyalawo nukpɔkpɔ deŋgɔtɔwo le Togo bena na ame yiwo ke va le ŋkɔ menye be woyɔ wobu mɔ ta edua katã ye bu mɔ o ɖe. Ne edu ekpɔ nu ye na ye edzi le ɖe le ƒo na Togovi gbogbotɔwo wotsɔe be ame yiwo ke le ŋkɔ ye mi le kpɔa woƒoe nyi Togo ƒe dua ƒe viwo alo ƒe ŋgɔgbeviwo awolo. Woawo si kpoe ŋusẽ kpata nuwo kpata woawo la wɔ ɖe le afi ɖe ke bɔ nua ɖo la nyɔ. Awo na ame sia ame va le eme ɖoƒe ɖe ame yiwoe ɖo la nɔ wobe ɖoƒe yiwo mele wo me ɖoƒe o ɖe woawoe ate ma na bena ame yi ke menya nu nyuie wɔwɔ o ate va xɔ ŋkɔ na dua ma kpa ɖe. Fi ka ame yiwo ke nye wɔwɔ fi ka wodzo le ya fi ka wodzo be ɖo wone to va ɖoa wole dzabiawo hã akɔnta lo. Dɔko sɔ da si na wa ɖe. No wonɔ o le míagblɔ talento yi ke wotsɔ na o. Ye tsɔe tsɔ va yi ɖi ɖe gu me gbe be yemedza zẽ o ɖe, edza tu ye hã, wò tsã edza tu ebe fe. Le heliheli ya me be mea, wò hã edza, wodza biɔ wò hã, Togo-nyigba dza biɔ wò hã akɔnta. Be wò hã wòe na ɖe ye nɔviwòwo wotsi ale kple ale. Mikpɔe ɖa. Ta enya ya ɖe, mi va ɖo ɖoƒe va be tout le monde est coupable. Ye wa mu nye ame ɖe, ame ɖe, ame ɖeka tɔ be nyo. Ame nye ame ɖeka tɔ be nyo. Leke woalɔ̃ ame medu, leke woaɖe afɔ yi ke afiɔ be mi lɔ̃ ame medu. Magblɔ be Togovi ɖe sia ɖe eyi me ke wòagbetɔ be veve se mele o. Ɖoa ne wò ɖekae va le afi ɖe ye wò ɖekae le eɖum vɔa, enu ya, enu ye va le ve me nye be, mía tɔgbui ɖe gblɔ kpɔ be nenye wò ɖeka koe, enya etsi ƒuƒua, nya bena ete nyrɔ ɖe tɔme fa. Ɖoa na ame yiwo ke menya tsi ƒuƒu o, woawo va le toa me kple woa, wodza va ku ɖe ŋuti o. Ye yi me ke wole ku ɖe ŋuti o, ame ɖeka, ame eve, ame etɔ̃, ame woame ewoa, mi keke mi dza va nyrɔ yi toa me. Ta eyi gblɔm wole be amea ɖewo ya eme nyo na wo ye wole bɔ ga kaka miliɔn miliɔn tsɔ le ɖo afi ɖea. Exixe me be se bena ɖe ne ewɔe ɖe ɖe be nɔviwò ye le axadame nɔ o, eya eyi wòaɖu egbea ŋutɔ hã mekpɔe o, ye wò ya eyi ye woaɖu ɖe ƒe 50 tsɔ yi ƒe alɔfa me, eva tsi wò ɖeka gbɔa, nya be woyɔ xixia yɔna nane be déséquilibre. Déséquilibre ma, ele si scalia, edza va da, ebi ɖe akpa ɖeka kaka dza va kɔ wò ŋutɔ yi ke kpe wu nua tso ƒu gbe. Enya gblɔm mi le xixia me be se ye eya mele ame ɖeke gbɔ. Míada asi justice nu ke le loi awo sukulu be nunya míada asi da ɖe. Míakpɔ amegbetɔ ƒomea xixe me ƒe nunya, gbɔgbɔme ƒe nunya. Mise kpɔ be ame ɖeka ye fi bie ame eve 10 francs détourné le caisse ɖe me le Togoa, ena be enu ya eve ƒo xixia kekem, amegbetɔ ƒomeviwo kekem ye wòve skelia ve da le kaka afi ɖea. Enya ma ka xixia katã be ame ɖe ne fi bie ve le Togoa, eka me yi ke le China, eka me yi ke le ablotsi, eka me yi ke le nu ya Amerika. Xixia ŋutɔe ɖo leke be Ese lo mi dzogbe dzogblɔ da ɖe le nya bu to le nu bu wɔm. Ne mi nya nya yawo ɖe, ɔ ɖe nagatsi dzi be nu ke be ele be ame ya ne kpɔe na ye kokokoa awo la. Ekpɔ be fifia wò ŋutɔe le na be na xixia la gadɔ yi megbe le ebe kpɔkpɔ kokokoa mea, eɖoa ewo ya edzo vava be yeadzo xɔ Mawu teƒe adrɔ̃ ʋɔnua, awo ɖe, awo ɖe, xixia ye drɔ̃na ʋɔnue. Nu sia nu yi ke ame sia ame le wɔ. Ne mi gbe nya ya fiafia míabe viwo kple míabe dzidzimeviwoa, ame gbogbo ɖewo egbea womele se nu yi ke ta woabe agbe va le akpa saga o. Ɖoa womenya bena ɖe ame ɖewo ƒã yewo tɔ yewo nɔ alo yewo be ƒometɔ aɖe ƒã gbegblẽ da ɖe yewoa yewo va le dze eme. Ne enya nya yawoa, ne va do go gbegblẽ na be o ɖe, nuka, o, nuke mía fofo ma ɖu waini gbogbo ya ɖu la va nɔ nyinyi nye ya o ɖe, ko na to le eme kaba. Vɔ eyi me ke menye o. Ye na anyi ɖe fi ma, ao nuke ŋutɔe le dzɔ ya. Emi, enu ya ŋutɔa, mi mu le se gɔme o ɖe. O mu le se nuke gɔme o. Ebe nye dukɔ le tsɔtsrɔ̃m le si madzemadze ta. Ne woaƒo nu megblɔnɛ kokoko ku ɖe du ƒe nya ŋuti ɖe, mi mate matsɔ nunya si dzedze yi ke nyi gbɔgbɔmetɔ atsɔ ɖo akpa ɖeka ava be enu yi ke mi le kpɔ le gota ebe nyakpo mianɔ gblɔ ye tsã dona afɔku ame anɔ kpɔ gota abe nukpo anɔ gblɔ yi ke menya be dzɔtsoƒe le ŋuti tso gbɔgbɔ me alo le nu ma kpɔ kple ŋku be ɖoƒe oa edza nɔ helihelia ŋutɔ ɖeɖe ko edza va wu o ekpɔe ɖa. Míaɖo ŋku edzi na todzinɔtɔ mi le Radio KNTB 102.7 FM dzi eye mi le míatrɔ nunya be wɔna me. Miate ŋu asɔ mia biabiawo ɖo ɖa le 90 90 49 83, miaŋlɔ na mi le 90 90 49 83 alo miayɔ mi le 93 87 80 92, 93 87 80 92 alo 96 04 98 48, 96 04 98 48 ne miakpata miawɔ eye gbe be miatrɔ nunya. Egbea Mama Esther eye le mia gbɔ eye mi le ƒomƒo sɔku ɖo edulɔlɔ ŋuti afɔ ɖeɖe ke wòla ɖe ɖo ɖa eduwo gbɔ edu ke le na miakpata si gbe be enɔ nene eye leke mi la nɔ agbe ɖo ne miakpata ɖe miate nɔ agbe le ŋutifafa lɔlɔ ku ɖo ɖeka wɔwɔ me. Eye Mama Esther mi gblɔe zã ɖe abe du ɖeka me viwo enea mi le si gbe enɔ ɖeka be viwo eye ezi mia dzi be mia anɔ anyi le kadodo nyuietɔ wa ke le enɔviwo dome alo Mama Esther. O nɔviwo la te wɔ nu ke ma dze ŋkume na wò alo edze agɔ ɖe dzi o yi ke ena wò vevesese kple tɔ vɔa le yi ke nɔ ɖeka be viwo mate ŋu gbe nu le woanɔnɔ gbɔ oa alo ŋuti oa enenea ke kpo ye wòayi le edu hã me ye vɔa míagblɔ be Togo be ahɔkã makpɔ kple ŋku ya yi ke lé Togonyigba kple Togoviwo woa ahɔkã ma esẽ ŋu ye wòle wɔe be dɔ nene wɔa edua te ete gli xoxo ɖo ame yina lekea hafi du buwo me ta míanya be ŋusẽ aɖe le katsatsa ma me ye matrɔ ku mía keke be susu va be enɔ alo be si ele me gblɔm be edua ele abe enɔ ene ye enɔ ɖe ye hã taɖodzinu nɔnɛ esi be evi yiwo ke ya dzia alekeawo la nɔ na ye ya amea yawo leke wo la wɔ leke ame ɖewo la yi ablotsi ame ɖewo wo la de suku ame ɖewo wo la wɔ leke kple lekea neneke ye Togo ɖe nyigba ɖe abe nɔ yi ke wònye ɖe ye hã be taɖodzinua ele esi ye nye be nu ka ye mi gblɔ ma Togo xixia katã be sika ame aɖe la bia be ɖe edu ya efia eɖi esika kɔma miabe ɛɛ kple miagabe awu ɖoa sika kɔa ne wohɔe to le gumea enɔna menya kpɔnɔ enɔna ɖoa ekɔkutɔwo lé ɖe ŋuti ta eho vovototo ɖeke menɔna eya kple ekɔ nuke ekpe xɔasi kpɔtɔewo dome o voa ne wova le trɔ asi le ŋuti wotsɔe ɖe dzo dzi ya ame yiwo ke mɔ nu dze ŋuti yɔ be goldsmith o wotsɔe ɖe dzo dzi wotrɔ asi le sika ŋuti woɖe kɔkuiwo le eme kekekeke va yia ne wotrɔ tsɔe ɖe ɖe go ne kpɔ le yi wònya kpɔ le klẽa na be ah enu ya ye va trɔ lekea elododo wɔ mi le nenea ke nyi Togo le ebe ɖoƒe yi ke wònye sika kɔ yi ke menya kpɔ o alo le basa ɖe ye nye tso gɛme ye wobe be egbea yewo dzi woɖo Togo dua anyi loo. 27 avril 1900 normalement 58 ye vɔ tsɔ va wɔ na mi basa be 60 ɖe mi xɔe be ta va ɖo eƒe yi me mi dze ya ɖe sika kɔma ye le basa ebe période va yi fo. Fifia tso fifia dzi 2018 ya tsɔ yina 2019 20 ɖe edza tɔ keklẽ ye keklẽ ma hɛn edza ɖe ɖe go ame ɖe xɔe dzi se o mexɔe dzi se o. Ekpɔ ne wò ya gota ko kpɔna nu le ɖe na ame yiwo ke le gblɔ nya le kpɔ nu le didiƒe ɖa le ƒo nu ame gado nu eme o. Ɖo enu ya ye eme kpɔ me le o ɖe ŋgba gblɔ be mele teƒe o. Ŋɖoa etsoa ŋu le dza va kpe o. Ɛhɛn ta ɖe Togo sika toa ɖe mi dze egɔme vo edza ɖe ɖe go. Ame ɖe la be ti kɔ na mi awo ɖe ke ma miame yiwo le gblɔ be ti kɔ na mia miawoe na ye o le tsi megbe. Ɖoa be wò hã esika kɔ wo ye le asi woa eɖo la klã. Fifia dzo gblẽtɔ da ɖe dzo le nya butɔ be nɔ be ye le di la kpɔ ame butɔ kpɔ tɔ o ya tɔ wa hã ne ɖe ɖe go na ame sia ame ne etogo aɖe madamada ye fifia katã be sika ye lo. Mama Esther mi do akpe nɔ ɖoa olɔ be yava ɖe leke be nyawo me na mi eye mi gba kpla enu geɖe. Mía todzinɔtɔ ɖe sia ɖe mi ka ɖe dzi be mía dometɔ ɖe sia ɖe mi sɔ ɖe le leke be enyawo me. Togo dukɔa, Togoa enyi enɔ na mía kpata. Eye abe nɔ nenea ezi mía dzi be míasɔ lɔlɔ tɔxɛ ke dze be míasɔ na mía nɔa asɔ na míabe edua. Ne míaɖe afɔ nyuie ɖo ɖa míabe edua gbɔ, ame ɖe kpe ŋsɔ na mio si sɔ fiɔ na ye be du o. Ɖo ma hiã o wɔ ne sã le manyamanya me. Egbea ke wòle se nya yawoa ezi di wo be atrɔ tamesusu trɔ nunya na dze nunya ne akpe ɖo edua ŋuti ne ebe kɛnklẽa va de va ɖe ɖo go na ame sia ame woakpɔ be Togoa nyanyawoa enyi xixia kpata be sika. Mama Esther akpe. Akpe na miatsɔ. Mi do akpe na apetɔ alias Hoesu ke ŋlɔ na mi so adewia ebe egbe be wɔna kutanya kpata be edzɔ dzi na ye ŋutɔ be ye kpla enu geɖe le leke be wɔna me. Mi do akpe nɛ be etsã ele eto dzi. Akpe na mia dometɔ ɖe sia ɖe. Akpe na Romuald Aklikɔku ke nɔ mɔɖaŋdɔwɔƒea eye na ye mi se miabe ŋkɔ. Mi yɔm be mia nɔvi miabe dɔsɔtɔ Bernard Afɔwobo. Nyisɔ dzo ɖe agbea ɖe miado go wetrɔ ga ne kpa dzi le Carrefour des entrepreneurs me eye ku ɖe agbe xoxoxoa ga ɖeka tutu kpoa miagba do go le mía trɔ nunya be wɔna me. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53. La Gazette du Togo, c'est l'information en continu.